Waawataa mo ittude e hoore makko. Finalement, kanko tigi o explique ko o rewi, o rewti han o waawi yaltude leydi ndi. Woni sabu addugol mone hakkunde makko e CNRD on, wana privatisugol, maanaam privatisugol liberté makko on en tant que citoyen, haɗugol mo waɗugol golle activité citoyenneté mo droit waɗde on e droit ji makko ɗin. Mariam Dalanda, ko honno waawɗaa expliquude situation hakkunde makko e CNRD walla hakkunde makko e justice guinéen on? Ok, merci beaucoup. Parce que oui, à l'époque, Sarr White wonno ministre, wonno garde des Sceaux. Et wonno avant, oui, et procureur. Ouais, Djani Alpha, on va juste rappeler, innde makko nden tigi tigi ko Alpha Mi Diaw Ba, ko artiste jo et activiste jo en même temps aussi. Oui. Mais Djani Alpha, au fait, moi, je ne comprends pas comment est-ce que ɓe waawi innude passeport makko on ko wujjaaɗo, e ɓe interdisa mo juste de survoler dans l'espace CEDEAO. Parce que eɗen anndi si passeport ma ko wujjaaɗo, a duwaaka ƴawde avion hay gooto, han annda taw ko honɗum woni honɗum. E ɓaawo Djani Alpha taw ko honɗum, honno hewtiro Europe, ɓaawo ko ɓay ɗen fof ɗen anndi ɓe nanngidano ɗo, kanko e Foniké Menguè e Ibrahim Diallo, mi sikki. Ɓaawo kono ko fii concert makko on Bataclan waɗuno haa ɓe acciti mo. Parce que ɗen anndi taw gouvernement men on ɓe exige ay piiji goo no ton, mais on no côté goo sen ndaari, ils sont humains. Parce que on concert makko Bataclan, c'était une fierté pour la Guinée. Yo ɓiɗɗo maɓɓe yahu honno naata e on salle, waɗa concert en même temps, waɗa mo plein kadi. Parce que hari, il y avait des grandes personnalités. E ɓay se ndaari hay Hajji Alimatu ɗo hari no toon nde ñande, o yawno soutenugol Djani Alpha. E donc Djani Alpha, ɓaawo non o yaltude on, o yawde o gayna on concert makko Bataclan, o immino argol honno Sénégal ɗo taw. Ɓay o fokkiti argol Sénégal ɗo, ka o ɓay o ari ga, o ɓeya fof feƴƴi, wo kanko o waɗi 2 heures du temps ka douane. Maintenant Côte d'Ivoire, la même chose. Maintenant ko France o yawno iwgol France yaa nokku goo kadi. Maintenant ko douane française on signali mo inni, ah, mo mari problème passeport makko on. On ni, mais comment ça? Ɓe yewti ɗon haa o waɗi ɗon kadi plus de 2 heures du temps. Himo ka douane. Donc, wono ɓaawo wonde ɗon haa, après, douane française on holli mo wondema passeport makko no signala ko wujjaaɗo. Mais comment est-ce que c'est possible? Min question an o. Ko ka aéroport ka o saisiran ton o wujja o jonnira ou bien? Voilà, ko ɗum ɗon anndi, parce que en annda taw, min, le problème c'est où, ko ɗum mi inni, mi annda taw ko type de, voilà, ko type de passeport honɗum o jogii. Ɓay ɗen anndi passeport ji ɗin no mari type kadi. Donc, si en annduno ɗum ɗon, ɗum annuɗen. Mais min mi innay, gouvernement on peut-être ko taway ɓe ndaari, ɓe tawi si Djani Alpha naati la Guinée, wonanay ɓe problème seeɗa, haray ko ɗum woni ɓe faalaaka o ara leydi telen ga on fof sakko o hewta la Guinée. Mais c'est que c'est une chose, ɓe duwaaka waɗde ɗum. Fii honɗum? Djani Alpha, c'est un citoyen comme les autres. Djani Alpha, ce n'est pas un criminel. Djani Alpha ko chanteur jo, en plus activiste jo. Donc, il y a beaucoup d'activistes. Ko ɗum o inni e ɓay kanko e Big Soul nden hecciti hanki mi ndaarno tawi ɓe waɗde direct ka Facebook. Big Soul no lanndaade mo fii ɗum. O inni, ah, o inni kanko en personne, o annda ko honno woniri haa ɓe signali passeport makko on Interpol. Parce que c'est que kanko tigi mo lannditaade ko honno ɓe waawirta signalude passeport makko on. Ɓe honno, alors que ko on passeport o iwidi e la Guinée, o yalti o yehi. Donc si passeport on ko wujjanooɗo, ɓe duwano interdisude mo ga, ɓe innano passeport ma on, ce n'est pas valable, a waawataa yaltude e oo ɗoo. Mais ɓe acci han o yalti, o yehi, ko fii ta Djani Alpha naatu la Guinée ɓe woni, point d'interrogation. D'accord. Ko fii parce que ɓe hi'i problème, ɓe ndaari ɓe tawi si Djani Alpha naati, o ɗumannoto. Mais Djani Alpha o wowli ouvertement, o inni wo kanko, gouvernement la Guinée on, parce que o wowli ɓe lanndino mo, on no Big Soul lanndino mo, ko honto, honno passeport makko on signala, o inni wo ko Charles White, ministre men on nini. Wo ko on woni neene e baaba muraadu ndun. D'accord. Donc, fii signalugol passeport makko. Mais non, o inni kanko wo ɓe la Guinée, ɓe waawataa mo interdisude la Guinée. Fii honɗum? Na o criminel jo, na o wujjoowo, na o hay fus. Ko simple citoyen jo comme ɓeya. D'accord. Donc, ko ɓe waɗi ɗon Foniké Menguè, puisque o évoquuno ka Foniké Menguè on. Sa yii hannde, Hay jooni Foniké Menguè no soki, ça fait des mois. Oya say ɓe, ɓay ɓe waɗi ɗo grève de la faim, en sikkuno on tuma ɓe waɗay tout possible, ɓe annda sort maɓɓe on ko on to ɓe yarata. Mais han jooni ɓe yiltinoke, ɓe fankiti kadi affaire on wasi ɓe memminaano. Donc la Guinée, si goɗɗo bonni, noddu mo, nannga mo, holla jamaa on fow ko bonni. Ɗon min mi sikkuno ɗo yo ministre on innu réellement o signala passeport oya on. Mo duwano taw yaltude waɗa honno, waɗa communiqué makko on, inna Djani Alpha no waɗi ɗum ɗo, no waɗi ɗum ɗo. Fii yo Guinéen ɓe ɓen heɓu ka esprit mum on repose o. Hara na tun yo ɓe signalu. Ko sens goto woni ko yalti, woni sengo kanko Djani Alpha, woni personne concernée, kanko ɗum taw yalti haali e fee ko jokkira kon, walla ko ɓe signali e passeport makko. No, min ɓe wowlaali taw fee ko honno ɓe signaliri. Djani Alpha explique selon détail ji. Ko, no kanko en personne o inni wo o annda ko honɗum waɗi haa ɓe signali passeport makko. Peut-être non no waawa wonde hara ko ɓay ko woni litude kon honno fii démocratie on. No waawa har wonde hara ko ɗum ɗon. Mais quand même, or ɗum ɗon o annda kanko ko ɗum woni problème. Ma juste 2 minutes, mais Amadou Julde a janngi e sortie e Djani Alpha on. Et par rapport administration droit fonctionne, est-ce que d'abord passeport numérique, woni passeport ama donc ko diplomatique jogiɗa ou ko passeport citoyen simple on jogiɗa, quel qu'en soit, mais ko numérique enregistré, bien identifié, et par rapport selon ko explique on, est-ce que no yowondiri no administration yarata non, et après nde lirɗa sortie kanko Djani Alpha on, et pour moi, selon moi, en tant qu'intellectuel, est-ce que c'est possible de le faire? Eh bien, c'est en Guinée, on aura tout entendu. Je précise d'abord. Nanay fow ka pays men ɗon. Mais min mi innay passeport moƴƴinaaɗo ka pays, mo golliri tawata ko ko fokkiti o moƴƴini mo. Hari mo jogii mo bineeɓi, o yalti on passeport signalé, passeport volé. Donc, je veux dire, c'est le monde à l'envers. C'est au ministre de nous expliquer, c'est à l'État guinéen de nous expliquer réellement comment cela est possible. Mais si en ndaari kay nokku goo, oɗo signali goɗɗum, mi anndaa ka sortie makko, Djani Alpha est cible de l'État depuis longtemps. Ɓay mi sikki ko ɓe acciti mo, na fii yo yaw ka, je ne pense pas. Ko fii yo yaw ka concert makko Bataclan. Si woni ɓe juge no dossier maɓɓe on non lié. Kanko tigi ko ɗum o wowli ka direct makko. Ɓe accituno ɓe ɓay ɓe tawi ko ɓe nanngiraa kon ɓe innuno fus alaa. Haray naafi ɗum. Mais kono non ko ɓe acciti ɓe, ɓe waɗuno ɓe interdiction de sortie. Kanko si fike ko honto rewi fii yo hewtu France waɗugol concert makko on. Ka direct makko, je l'ai écouté. Mi sikki ko voie terrestre o utilise à un certain moment donné, mi anndaa si ko Côte d'Ivoire o ƴettiri vol. Mais quand même, passeport makko on hari kamɓe mo ɓe déclara non apte à sortir du territoire. Kanko so fofilike o yalti, himo mari problème kanko e ɓeya ɓe o wondi ɓe. N'oubliez pas, il est membre du FNDC. Himo nder ton. Hannde si ɓeya hino ton, je parie si Djani Alpha no Lagine ɗum harayno hannde himo takko maɓɓe ton no. Donc ɗum ɗon fof no waawi wonde ɓay ɓe innuno wota o yaltu. O réussi si yaltugol fii tun yo heɓu no yayra concert makko on. Donc ɓe waawi rewde ɗon fii no ɓe helira mo gabitti ɗin. Taw artu ka pays au moins, ma en tout cas no ɓe tuuninira mo, ɓe inna passeport makko on, c'est un passeport volé. D'accord, ɗum ɗo fof no waawi waɗde. Mais moi je me dis c'est pas la solution. Hannde so yalti, il est citoyen guinéen. Wonno taway ko passeport on woni volé. Mi sikki passeport e carte d'identité ko information ji ɗin hay si ɗi seedi ko seeɗa. Fof mum ko Mamadou Alpha Midiaw, oɗa kadi ko Alpha Midiaw. Alors si ɓe ndaari peut-être carte ɗuma d'identité makko on e passeport on, taway ko information ji gooti won toon. Mais moi je me dis hannde c'est une façon de, comme il a dit, de le museler. Empêchegol mo wowlugol, ɗuytugol mo ɗuma puissance o ma quand même. En tout cas, no luttira toon taw wartu. Mais wi'ugol passeport makko on, ɓe signali mo passeport volé. Ko moƴƴinaaɗo Lagine yalta, innde makko no toon, photo makko no nde, mi sikki haray passeport haray photo. Il y en a, il y a la photo. Si ɓe ndaari à l'Interpol ka ɓe inni toon taw haray ko wujjaaɗo, mais ɓe renti mo kanko Djani Alpha ka photo. Si tawi ɗum ɗo manki carte d'identité no woodi, ɓe renti mo. Donc comment est-ce possible ka fof mum kadi photo makko no nder toon, yo on ka passeport signalé, passeport volé? Min na, il y a un truc que je comprends pas, haray ko ɗum woni ko sabotugol mo, réduisa mo, en tout cas, puusa mo wonno no dogira, peut-être o arta ka pays ɓe hetta mo, ɓe watta takko ɓeya ma ɓe fankina mo taw kadi si passeport on ko wujjanooɗo, normalement o duwanoo ka voyage ude hay nokku, mais ko ɓe inni ko juste espace CEDEAO woni o yahata. O yahata, donc c'est pour l'empêcher de cela veut dire, c'est kamɓe tigi ɓe alaa faamude ko ɓe wowlata kon. Pouvoir État guinéen on ko parce que CEDEAO ɓe waawi empêcher mo taw circuler. Exactement. Parce que ɗon la Guinée est membre de la CEDEAO. Ouais. Peut-être que ɗon ɓe wawata mo. C'est histoire de dire que c'est un rebelle, de mettre des charges sur lui, empêche mo fii fannangol mo hay wuurugol ka o woni toon taw. Parce que ko fannangol goɗɗo ko wuurugol ka o woni toon. So tawi woni no inniri noon ka o yahi wo ko interrogatoire ji fof feƴƴay. Kanko artiste jo normalement, tawowo so arino ko yo présente tun o feƴƴa. Je pourrais dire que Djani Alpha, calibre mo woni on, o wawata permettade jogagol passeport mo wona valable. O jinda mo andi ko imminteɗo ɗo. Nani ce qui m'a fait mal, mbuuɗi ko perdi taw immagol makko yahugol ko Canada, je ne sais pas si c'était pour un concert. Donc fii neutralisugol mo que financièrement, économiquement, artistiquement, politiquement, ko ɗum ɓe woni mo e waɗirde quand même. Sinon, un passeport volé. Bonnay image Guinée on côté ka administration parce que wata comprendre passeport numérique, wona ma sa yehi ko une fois wata. En anndaa si ko numérique, si ko numérique ma hina. Mais ko woni wo ko jogoto. Si c'est passeport guinéen, c'est numérisé. Parce que moi, est-ce que ko moƴƴi mo hari ɓe numérisé? Parce que tout récemment, mi sikki ɓe numérisé affaire on. Non, passeport, so moƴƴini passeport quand même. Parce que passeport on quand même, e o Sénégal ɗo, haray fof ko gootum. Fii honɗum ko ɓe fof ko espace CEDEAO. Voilà, fof ko gootum, hay fof si seeɗa. Mais on ne sait pas si c'est numérique ou autre. Alors, numérique, non, c'est numérique. Nous, on se met pas. Mais passeport wonɗo wo, passeport wonɗo wo, o wawata ko honno hendori passeport on, haa ɓe inni passeport on ko wujjaaɗo. Est-ce que Djani Alpha, il peut, ko honno L'artiste qu'il est, la personne, en tant qu'artiste, est-ce qu'il pourrait se permettre d'utiliser un passeport volé? Et comment est-ce possible, toujours la question? Moi, je me mets pas à juger. Mais alaa juge de inna ko ni ko ni. Mi nani Djani Alpha, le frère, ce qu'il a dit, c'est vraiment pitoyable pour le peuple de Guinée d'ailleurs. Si tawi woni haray woniri no wi'iri non ko goonga, passeport makko on signaliraama non passeport volé. D'accord, mi anndaa, je vais mettre entre guillemets ko ɗum o inni. Tawi woni ko volé o signala, photo makko no ton, photo makko no ka carte d'identité. Hara état guinéen on, plus précisément mo o watti, mo o kansi on, monsieur Charles White, hara ɓe doit en rendre des comptes. Comment est-ce possible? E haray kadi so tawi woniri non toujours ko ɓe inni kon, ko wonnoɗen e dogude Alpha Condé, ko arrêti mo, ko itti mo ka pouvoir. C'est dire que vraiment le peuple de Guinée est en train de subir des exactions, il était parmi les gens qui ont accueilli le CNRD. Il a signalé, il a signalé. Il était parmi ces gens. Le plus souvent, ɓe ni wo ko mo ñawnduɗa hayaare mum wo, jattete ɓeyngu, il faut le dire. Excusez-moi, c'est Voilà, quand même, il était parmi les gens qui ont bien accueilli le CND, qui ont combattu Alpha Condé d'abord. En tant que membre du FNDC et en tant qu'artiste activiste, il fait partie de ceux-là qui se sont donnés à fond pour chasser Alpha Condé, pour dénoncer les exactions. Et s'il y a des exactions dans un pays, il est un porte-parole, il est artiste, il est leader d'opinion. S'il se tait, il aura commis un crime grave. Il aura perdu le sens de l'artiste qu'il est. Et si o wowli kadi goɗɗi goo no ton, hewta niveau ji ka tawata ko fiselugol ma bonnugol. Ɗuma, hara yen innay toujours, voilà un Alpha Condé sous une autre peau. Doumbouya. Si tawi woni ɗin exaction ji continue, sabotugol artiste guinéen on, puusa guinéen on ni, waɗa ɓe sifa ɗi difficulté ji, arrestation arbitraire ji. Et pourtant, il avait promis de ne pas commettre les erreurs du passé. Alors, les erreurs du passé sont là, il faut oser le dire. Mais c'est ça. Si tawi woni arrestation ino continue, tuerie ino continue hannde la Guinée, alors qu'il nous avait promis. C'est sur ces mêmes propos, il s'est appuyé sur ces mêmes arguments pour dire qu'il a pris sa responsabilité. Haray toujours, on se pose encore la question de savoir que deviendrait le peuple de Guinée toujours dans les années à venir si Doumbouya continue d'agir ainsi. Qu'il essaye de remettre le frère dans ses droits. Non, ou bien, voilà, ou bien le ministre en personne, il sort, il dit c'est à cause de ça, à cause de ça qu'on a fait ça. Sous-entendement, je t'ai dit, on peut comprendre pourquoi. C'est un membre du FNDC. Oui, non, et ses collègues sont en prison, Linda. Aujourd'hui, il voulait que vraiment que Djani soit en Guinée pour que Djani rejoigne ses frères là-bas aujourd'hui. Parce qu'ils ne sont pas en sécurité. L'État, si une partie est en prison, l'autre est de l'autre côté. D'accord. Toujours, maintenant, propos dit au nom du FNDC. Moi, je pourrais dire, entre guillemets, c'est la raison. Voilà, nous, on peut imaginer comme ça, mais peut-être on ne sait pas si le gouvernement n'a pas encore ses raisons. Quelle autre raison, à part de ça, Linda ? Parce qu'il parle, parce qu'il critique. Juste pour lui dire de se taire. Voilà, parce que c'est un activiste, parce qu'on ne va pas dire, c'est Alors, moi, je dirais, qu'on va lui dire non, ne fais pas ça ou bien ne fais pas ça. Mais c'est parce que c'est un activiste aussi, hein. La raison serait que il est est membre. C'est pourquoi je t'ai dit, est-ce que le gouvernement n'a pas peur pour chose de Djani Alpha, pour ne pas qu'il revienne, il fait révolter les jeunes, parce qu'on connaît les jeunes quand même de la capitale. Si, d'accord. Alors moi, je pourrais dire, Linda, que monsieur Ousmane, il pouvait le faire. Innugol mo taw artu. Mais quand même, passeport makko on, ɓe accutu mo o jinda, hara ɓe fannanaali mo la Guinée, ɓe fannana mo ailleurs aussi. Mais parce que si signalaama. Peut-être Djani Alpha représente un danger pour eux, sinon il allait C'est un danger, il allait laisser Djani Alpha. Il est un danger pour eux, parce que c'est un leader d'opinion, il est suivi. À chaque fois, il prend la parole. Il est suivi et il est aimé encore par la jeunesse. Oui, donc il est suivi. Quand il est à Conakry, la jeunesse est derrière lui. Certains propos en matière. Et aussi, il y a un penseur qui dit. C'est que reste à vérifier certaines choses, c'est-à-dire, oui, ça reste à vérifier, voilà, Ousmane. Ça reste à vérifier. Parce que nous, nous prenons juste les propos du frère, voilà, les déclarations du frère. Voilà, si réellement le passeport était volé, il ne pouvait pas sortir, Linda, en se basant sur ces propos de notre frère, on interpelle l'État guinéen, plus précisément le ministre, d'essayer de voir, de vérifier si il n'est pas informé. Quelqu'un aurait agi à sa place pour signaler le passeport du frère, qu'il essaye de voir comment faire. En tout cas, ce sont des interrogations. Est-ce que c'est possible d'avoir ce que le frère a dit? Et je pense qu'il va pas blâmer juste parce qu'il est leader d'opinion. Non, alors, et il est sorti sur le réseau pour parler. Est-ce que haray ko goɗɗo agi si place ministre on, ƴettugol décision waɗugol ɗum? Est-ce que ko kanko tigi waɗi? Haray yo revoie, o anndita c'est un citoyen guinéen avant tout. C'est ça. Il peut l'empêcher de vivre dans le pays, mais ailleurs qu'il le laisse circuler, qu'il laisse le gars. Juste pour terminer, no heddi vérifiegol part de l'État walla part ministre de la Justice on. Peut-être o waddanay men notification ko honno woni réellement hakkunde ko kanko Djani Alpha ko dénonci ko. E kadi pour innugol ko danger pour gouvernement. Je pense bien que doit ka wonde danger parce que haalowo vérité ou réalité du terrain. Pourquoi c'est un danger? Mais kamɓe peut-être ko l'envers ɗum ɗo waɗde. Criminalisugol, maanaam, c'est-à-dire haalowo goonga. Bien évidemment, c'est pourquoi j'ai dit qu'il est un danger. Voilà. Nous ne sommes pas dans un État démocratique. État men on yiɗa haalowo feeñi. E Doumbouya nous avait promis wondema ne la liberté d'expression. Liberté d'expression. Donc, aussi, sikki tun ko ɓe responsable de dire, na ko sunnata leydi ɓe woni e haalde. Si tawi ñaametee no satti, haalugol ɗum na fenaande. Si tawi ndiyan alaa e leydi, haalugol ɗum na fenaande. Et puis, rechargugol État on d'assurer cette partie-là, donnugol ɓe la santé, donnugol ɓe e ñaametee. On n'est pas là pour soutenir Djani Alpha ou pour ne pas soutenir, mais quand même, ce qui reste clair, le gouvernement doit agir sur ça. Voilà. Pour que la population, voilà, pour mettre la population à l'aise. Voilà. Parce qu'il y a beaucoup de questions que les gens se posent. Sinon, ça ne fera que mettre un État, nous mettre dans un état de peur et de crainte aujourd'hui. Haray, moi, je dirais, en tout cas, on est là en face des mêmes réalités de sous le régime Alpha Condé, lorsque les gens se retrouvent comme ça. Mais déjà, pour ça, pour dire qu'il est un danger. Oui, il est un danger. Parce que nous ne sommes pas dans un État démocratique. Dans un État dictatorial, je veux dire comme ça. Oui. Parce que c'est quelqu'un qui est venu, qui a pris le pouvoir en se disant vraiment la solution. Mais moi, je me dirais aujourd'hui, je vais marcher sur les traces de Thierno Moule Nembo qui disait dans son œuvre de Crapaud Brousse, eux qui auraient dit être la solution, ils ne l'étaient à rien. C'est plutôt eux aujourd'hui le problème à la lumière de la vérité en Guinée. Si toutefois ces mêmes exactions continuent, ces mêmes agissements, moi je me dirais que c'est les mêmes personnes, c'est des personnes, c'est des jeunes frères d'Alpha Condé, c'est des enfants d'Alpha Condé, c'est des éduqués d'Alpha Condé, ce sont des conseillers d'Alpha Condé qui sont revenus au pouvoir. Le projet d'Alpha Condé. Ok, d'accord. Non, parce que déjà, c'est la même chose qui se passe, monsieur. On a dit changement, mais ça change pas. D'accord. Alors, rien n'a changé. Il est un danger dans la mesure où il dit la vérité, alors qu'on n'aime pas ceux qui disent la vérité en Guinée. Oui, dans certains partis, rien n'a changé. Donc, certainement, on dit qu'on changé, mais dans beaucoup de partis. Ouais, ouais, mais la majorité reste quand même. Voilà, reste, ok. Voilà. Dalanda, juste,